Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінің читінҷі хығырчатхандағы депутаттарның ікінҷі сессиязы ирт парды. Тоғыста 49 кізі араласхан. Олар, аймах партиялар кізілері, республика бюджетінзер алызығларны пір ӱннең кирібіскеннер. Анзы федеральный кіннең Хакасия пирген 2 миллиард кредит ахчазынаң палғалыстығ полған. Турчадаң депутаттарға аннаң ох улуғ сурығны пазағы паза аның соондағы чылларға бюджетті ӱзӱрерге килізер. Сағам финанстар министрі оларға парыс хорадығ саннарын прай тӱптестір пирче. Ӧӧркі Чӧпсер наа кізі кӧп килген нооза. Ікінҷі хығыртығ изері парламентсер 50 кізі табылча. Чон нымысчыларының саны 1992 чылдаң пеер ікі хатап хызырыл парған. Ол ох туста читінҷі хығыртығда хакас депутаттар саны ӧс парыбысты. Амды мында тоғыс кізі. Оларның пірсі Владимир Штыгашев Ӧӧркі Чӧпнең 26 чыл азыра устап парир. Роман Челтыгмашев орындағы пос устаныс сурығларынҷа, Василий Шулбаев экономика политиказынҷа комитеттер кнезтеріне турғызыл парғаннар. Мин возглавить полчам комитет, адалча ол, по экономической политике, промышленности, строительству и транспорта. Мин сағынчам, ол узловой комитет, ол комитет хайди, в том числе по законотворческие функции, хайди представительские, законотворческие, контрольные функции. Если комитет амбициозно тоғынза, то, мин сағынчам, и экономика кӧдірілер, и налогтар, ниме, читіре хазна бюджетінге. И понятно, что кӧп ниме иділ парар социальный сферада. Василий Ивановичнең хада пір комитетте Вячеслав Тутачиков тоғынча, ідӧк ікі кізі, Пётр Воронин паза Николай Разумов, регламентчі комитеттелер. Андрей Асочаков бюджет паза налог, Геннадий Канзычаков хазых паза хоных сурығларына, Тимур Ачитаев ӱгредіг, культура киреенең айғазарлар.